A lu ai jahpawt manap rai u ga, ma ni yawng hte ni ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Dai hpawt na hpung jawng sharin lamang hpe hpa rai n hpang shi yang, anhte a hpung jawng sharin lamang hpe hpang sa wa lu na matu, shawng ningnan Karai Kasang kaw e akyu hpyi ap nawng la ga i. Anhte ma ni hpe e galoi mung tsawra let lam woi nga ai asak Madu Yehowa Karai Kasang e, Madu a mying ningsang hta anhte akyu ara hpyi ai makam hkungga hpe hkam la lu ga a majaw, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe tsun dan hkra shakawn ai. Karai Kasang e, dai hpawt anhte ndai zawn nna, ma ni hte rau sha hkrum tsup nna, sharin achyin ai magam bungli hpe e galaw nga ga yang, anhte hte Madu Yehowa Karai Kasang arau rai ya nga rit, chyeju jaw bang tawn da ya nga rit, dai hpawt anhte sharin sa wa na lamang langai hpang langai, ngwi pyaw kabu gara hte atsawm sha sharin achyin hkam ya lu na, atsam marai bawnu machye machyang, Karai Kasang kaw na jaw bang tawn da ya nga rit. Anhte a hpawng lamang mahkra hpe e, dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e, shawng ningnan akyu ara hpyi ap nawng tawn da ga ai, asak Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai hpawt gaw, myu sha ni a matu, tsap gwi ai lam ngu ai ga baw hte jawm sharin hkam la ga i. Tsawra ai ma ni, dai hpawt, Sarama hte rau, jajun ga langai hpe rau sha jawm sharin hkam la sa wa ga i. Shawng ningnan, Sarama kaw na jajun ga hpe e shawng hti dan na yaw. Jajun ga, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 5, daw kaji 1. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai, dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kanjang npu e bai hkum ahkang nga myit. Gai, ya gaw, Sarama hte rau, rau sha jawm sharin hkam la sa wa ga i. Jajun ga, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 5, daw kaji 1. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kanjang npu e bai hkum ahkang nga myit. Gai, ya gaw, Sarama a hpang kaw e hkan nna rau sha jawm sharin hkam la sa wa ga. Jajun ga, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 5, daw kaji 1. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kanjang npu e bai hkum ahkang nga myit. Ai, ma ni, sara rau sha mahkawn nnan langai hpe rau sha jawm sharin hkam la ga. Ndai mahkawn nnan a ga baw gaw, amyu sha ni a kyu hpyi nsen re. Ndai mahkawn hpe ka shalat da ai gaw, anhte Kawngka buga hkalup hpung a sagu rem wa, Reverend Lagwi Bung Hkaw re. Ya, sara rau sha mahkawn hpe rau sha jawm madat mat wa ga. Sara ni, sarama ni hte rau, mahkawn hpe e hkawn let e ka hkrang hte rau, jawm hkrang shala sharin ma wa ga. Anhte ni ndai mahkawn gaw wunpawng mahkawn re ai majaw, anhte ni gaw atsawm sha kayaw nna, manawt ai lam hpe e pyaw de hkra manawt rai nna, jawm ka hkrang shala ma wa ga i. Ke, ma ni, htaw law amyu sha ni a myit hkrum ai lam nga ai shaloi, ala kasha ni gaw lata hpe sharawt nna, shawng de e hkam mali htawt sit nna, ngut ai hpang, hpang de e mali lang htingnut nna, ngut ai hpang, shawng de e mali lang bai htawt sit nna, dai ngut ai hpang, kyu hpyi ai nsen nga ai shaloi gaw, lata hpe kyu hpyi ai hkrang galaw nna, lagaw hpe, rap ai lagaw hpe shaw nna, ngut ai hpang, abaw hpe gum nna, shamawt nna, ngut ai hpang, na ya sai law nga ai shaloi gaw, lata hpe ana makau wa tawn nna, lagaw hpe pai hkra pai hkra shamawt nna, ke, mahkawn hpe jawm yu saga i. Ma ni e, Esther, Esther nga shaloi gaw, la kasha ni gaw hpang de htingnut yu ga, num kasha ni gaw dai kaw sha nga taw na, shawng kaw sha nga taw na, ngut jang, Esther, Esther, 32 gaw, Ahasuru a, num kasha ni gaw ala kasha a lahpa kaw jum nna e shamawt na, hkawhkam jan nan rai nga ai law, ngu na re. Kru nshawp nga ai shaloi gaw, langai, lahkawng, masum, mali, ngut ai hpang, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, masat, ngut ai hpang, langai, lahkawng, masum, mali. Anhte yawng arau sha jawm ka ga i. Esther, Esther, 32 gaw, Ahasuru a hkawhkam jan nan rai nga ai law. N hku n shawp Haman a majaw, Israela amyu sha ni yawng, sat hkrum nat hkrum chye kyu ra ma sai. Dai ngut ai hpang, Esther, Esther nga mahkawn bai du wa shaloi, la kasha ni gaw, Esther, Esther, 32 gaw, ngu na, Israela nga ai shaloi, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, masat, ngut ai hpang, langai, lahkawng, masum, mali. Mahkawn gaw ndai kaw ngut sai re. Ya gaw, sa sama ni hte rau ga hkrang hpe sharin hkam la ngut sai majaw, Kawngkal Buga kaw na hpung jawng ma manaw manang ni hte rau, anhte ma ni nnan kaw na jawm ga saga i. Ma ni hpe sarama gaw maumwi langai mi bai hkai dan ai yaw, maumwi na ga baw gaw magrau grang ai ma adut a lam rai nga ai. Kalang mi na ten hta, mare grai ngwi pyaw simsa ai mare langai mi nga ai da. Dai mare kaw e, dai mare a makau kaw e, hkalawng kaba langai mi mung gap da ma ai da. Dai hkalawng kaba hta e, hka ni mung hpring dem ai na rawng nga ai da. Lani mi na ten hta gaw da, dai ma adut ngu ai ma kasha gaw da, shi gaw dai hkalawng makau hku lam hkawm lai wa ai da, lam hkawm lai wa re shaloi she, dai hkalawng kaw she ga hkang chyi mi hkang taw hpe shi wa mu ai da, wa mu ai shaloi, ma adut gaw dai ga hkang hkang taw kaw na hka ni pru wa ai hpe shi mu ai shaloi da, shi a lata kasha hte hkalawng ga taw ai gaw sa pat tawn da ai da, sa pat tawn da, hpa majaw adut dai hku galaw i nga yang gaw da, dai hkalawng ga taw ai, ga hkang hkang taw ai, hkalawng kaw na hka ni chyi chyi pru taw ai rai timung, na wa jang gaw, dai kaw na bilat ni gaw le hte le ga kaprang kapaw wa na me e, ndai hkalawng kaba gaw ga ayai mat na, mare masha ni yawng hkra hkra lim si mat na hpe adut gaw n ra sharawng ai da, mare masha ni hka n lim si mat u ga, adut gaw shi a lata kasha hte e, shana tup dai hkalawng kasha gaw, ga hkang hkang ai hkalawng gaw shi ta kasha hte sa pat tawn da ai da yaw, dai shaloi she, dai hku pat tawn da re shaloi, dai shana tup mare masha ni gaw angwi apyaw asin masa hte yup hkring sa la lu ai da, hpang jahpawt bai rawt wa re shaloi gaw, hkalawng makau gaw adut dum taw hpe bai mu ai, dai shaloi, adut hpe san ai, adut e, hpa na dai hku galaw taw ta nga tsun ai shaloi, ngai ndai hkalawng kaw e, ga hkang hkang ai hkalawng kaw e ngai ta hte e magap taw ai re, la nga na ngai magap da yang, ndai hka ni gyi kapaw pru wa na, mare ting hka lim si mat na hpe ngai n ra ai majaw re, ngu na tsun ai da, dai shaloi, mare masha ni gaw adut hpe e, grai kabu ai, i grai kabu chyeju dum ai dai majaw, adut hpe e chyeju kaba sai ngu na jawm tsun ai da, hpa majaw i nga yang, adut hkye la ai majaw, adut shi lata hte shana tup sa magap da ai majaw, mare masha ni gaw hka lim si mat na kaw na lawt lu mat wa ai hta sha n-ga, kabu gara ngwi pyaw let e, matut na hkawm sa lu ai, bungli ra ang ai magam bungli hpe galaw lu ai da, dai majaw, grai chyeju kaba sai nga adut hpe tsun ai da, dan na, mare masha ni gaw yawng chyawm kahkye nna, adut hpe e, lama mi shagrau ga, ngu na shanhte ni jawm bawng ban rai na me i da, ndai mare kata kaw e, adut a matu masat laika pa hte e, adut a sumla hpe e tawk ka da ma ai da, masat laika pa hta gaw hpa ka da i nga shaloi gaw, magrau grang ai ma adut ngu ai masat laika, shagrau laika pa ka shaka rai na me e, adut a hkrang bung sumla hpe e tawk ka da rai na, magrau grang ai ma hpe e jawm shakawn shagrau tawn da lam hpe mu da lu hku re. Gai, ma ni hpe, sarama gaw, amyu masha ni hpe magrau grang ai myit masin hte amyu masha ni a matu gwi gwi tsap let, amyu masha ni hpe shalawt dat ai shayi sha langai mi a lam hpe e tsun dan na yaw. Hkawhkam Ahasueru hkaw dung ai aten, mungdan hpe up hkang ai aten hta, grai magrau grang ai hte, amyu sha ni a matu tsap gwi lai wa sai shayi sha langai mi nga ai. Shi a mying gaw Esta ngu ai wa re. Shi gaw hkumhkawng shingyan grai tsawm ai, ahprawn sa mung grai tsawm ai wa mung rai nga ai. Shi gaw naw kaji ai aten kaw nna shi a kanu yan kawa n nga mat ai majaw, shi hpe e shi a kawa di rai nga ai Mordehkai gaw shi hpe kasha majing hku nna shi hpe e bau maka tawn da ai. Shi hpe atsawm sha sharin shaga ai. Shi hpe e tsun ai gaw, nang Yuda amyu masha re ai lam, na a kahpu kanau ni a lam hkum tsun yaw, shim da u yaw, nga na sharin da ya wu ai. Hkawhkam Ahasueru hkaw dung ai 7 ning na ai aten hta, hkawhkam jan 6 na nga nna, Ahasueru mung ting kaw nga ai tsawm htum ai shayi sha ni hpe e shaga jahpawng da wu ai. Dai aten hta Esta mung lawm nga ai. Hkawhkam Ahasueru gaw shi lata tawn da ai, shaga kahkyin tawn da shangun nga ai tsawm shayi ni mahkra hta, Esta hpe e shi grau yu ra yu tsaw ra ai majaw, shi hpe e hkawhkam jan shatai na matu, shi hpe e lata la wu ai. Bai na, shi hpe e hkawhkam janmau shagup ya wu ai. Esta ngu ai poi kaba hpe mung shi hpe galaw ya wu ai. Shi hpe bau kaba tawn da ai Mordehkai mung hkawhkam wang chyinghka lam kaw e sin nga ai. Lani mi na ten hta shi hte rau chyinghka sin ai kaw e lawm nga ai Bigtan hte Tere ngu ai yan gaw, hkawhkam wa hpe e myit machyi ai majaw sat kau na nga nna tsun ma ai lam hpe Mordehkai na ai majaw, Mordehkai gaw Esta hpe ndai lam tsun dan wu ai. Ndai lam hpe Esta gaw hkawhkam wa hpe e bai tsun dan ai majaw, hkawhkam wa gaw ndai ali ama yan rai nga ai, Bigtan hte Tere yan hpe e hpun hta noi sat kau wu ai. Dai hpang e, Haman ngu ai wa hpe shagrau shatsaw nna, hkawhkam wa gaw Haman hpe shi hte rau nga ai ali ama ni mahkra hta grau kaba ai aya hpe e dang ya wu ai. Hkawhkam wang kaw nga ai ni yawng mung Haman wa a ga hpe madat mara ra ai hte, shi hpe e lai sa lai wa rai jang, hkungga lara gum dagup ai, naw ai lam hpe e galaw shangun ai. Rai yang e, Mordehkai gaw shani shagu Haman wa lai yang, gum mung n gum dagup ai, naw mung n naw ai, dai majaw ali ama ni gaw shani shagu shi hpe san ai, nang hpa majaw Haman wa hpe e hkungga n jaw ni, n naw ni, shi hpe gum mung n gum dagup ni, ngu na san ma ai. Rai timung, Mordehkai hpa mung n htai ya ai. Ndai lam hpe ali ama ni gaw Haman wa hpe e tsun dan dat ai shaloi, Haman wa shi myit hta grai masin pawt ai hte Mordehkai hpe e sat kau mayu ai majaw, gyam wa sai. Rai timung, n hkru ai Haman wa gaw Mordehkai hpe hkrai sha sat kau yang, shi myit n dik dum ai, masin n si dum ai, dai re majaw, Yuda amyu masha ni yawng hkra hte hpe e sat shagrawm shamyit kau na matu, yaw shada let hkawhkam wa kaw madi shadaw laika hte tachawk dasik hpe e tawk la rai nna, ahkaw ahkang hpyi la let, laika hpe e shabra dat sai re. Ndai lam ni hpe Mordehkai na yang, hpun nba hpe e gang je let, dap galu ai lachyit nba hpun rai nna, mare ka-ang kaw ja ja marawn hkrap jahtau nga ai. Ndai lam ni Esta a shingnan num ni hte gawk sin ai num ni na ai shaloi, Mordehkai ndai zawn byin ai lam Esta hpe wa tsun dan ma ai. Esta gaw ndai lam ni hpe na yang, shi a myit hta e grai yawn ai hte, Mordehkai hpe hpun palawng sa sa ya shangun ai rai timung, Mordehkai ndai hpun palawng hpe e n hkap la ya wu ai. Dai majaw, Esta gaw shi a asak sin, Unuk Hahtak ngu ai wa hpe Mordehkai hpang de shangun dat nna, hpa majaw ndai zawn byin ai lam sa san shangun ai. Kaja wa nga jang, hkawhkam wang kaw e lachyit nba bu hpun nna shang na ahkang kadai mung n nga ai. Ning re ai ten hta Mordehkai gaw lachyit nba hpun nna, hkawhkam wang chyinghka lam kaw tsap nga ai. Ning re ai majaw, hpa baw majaw ndai zawn byin ai lam Esta sa san shangun ai shaloi, shi a hkrum hkra ai lam ni mahkra hte, Yuda amyu masha ni yawng hpe e sat shagrawm shamyit kau na matu laika shabra da sai lam hpe e, Esta hpe e madun dat ai, tsun dan dat ai. Kaja wa Esta asak sin rai nga ai Unuk Hahtak mung ndai lam ni Esta hpe bai wa tsun dan ai shaloi, Esta bai ga htang dat ai lam gaw, Ndai ten hta, hkawhkam wang kaw e, numsha mi rai rai, lasha mi rai rai, shaga la n hkrum ai ni, kadai mung hkawhkam wa kaw e, sa na ahkang n lu ai, ngai mung nhtoi 30 ya tup hkawhkam wa kaw e, sa na matu ahkang n lu ai. Ning re ai ten hta, ndai kaw e n shaga ai sha sa wa ni gaw, sat kau hkrum na sha re, ngu nna bai tsun dat wu ai. Dai aten hta Mordehkai gaw Esta hpe e bai htang tsun dat ai lam gaw, ndai aten hta e, Yuda amyu masha ni yawng hpe e sat kau na nga jang, hkawhkam wang kaw e nga nga ai, nang hkawhkam jan wa mung asak n lawt lu na re. Dai majaw, ndai aten hta e nang asin sha nga taw yang gaw, kaga Yuda masha ni lawt lu tim, nang hte na wa nta masha ni yawng hte gaw n lawt lu na re, ngu nna bai htan dat wu ai. Dai shaloi, Esta gaw Mordehkai hpe Shushan de sa wa su, Yuda amyu masha ni yawng hpe e shaga jahpawng da nna, 3 ya, 3 ya tup, lusha gam let ni a matu akyu hpyi ya mi, ngai hte rau ni a ali ama ni mung akyu hpyi na ga ai, ngu nna tsun dat wu ai. Dai hpang e, ngai akyu hpyi la nna, hkawhkam wa kaw e shang na, sat kau yang mung, ngai sat kau ai hkam na nngai, ngu nna bai htang dat wu ai. Kaja wa sha, Mordehkai mung Shushan mare de sa nna, Yuda amyu masha ni hpe shaga jahpawng la nhtawm, 3 ya, 3 na tup, Esta a matu lusha gam akyu hpyi ya nga ai. Dai hpang e, Esta gaw hkawhkam jan hpun palawng hpe e bu hpun dagraw la rai nna, hkawhkam wa hpang de sa wa sai. Hkawhkam wa mung shi hpe e aja sumdoi ladawn nna, hkawhkam wa kaw e shang wa na ahkang jaw sai. Dai ten hta hkawhkam wa tsun ai gaw, Esta, nang hpa ra n ta? Nang hpa tam n ta? Mungdan chyen mi du hkra, ngai nang hpe ap na de ai, ngu nna Esta hpe san wu ai. Dai shaloi Esta gaw, Hkawhkam wa e, nang hkrawn yang gaw, ngai hte nye amyu masha ni hpe e sat shagrawng shamyit kau na matu hkyen nga sai, dai kaw na shalawt ya rit, ngu nna hpyi shawn ai shaloi, ndai daram gwi galaw ai gaw kadai wa rai nga ta, ngu nna Esta hpe san wu yang, ndai zawn n hkru n shawp ai amu hpe e galaw ai gaw, Haman wa rai nga ai, ngu nna tsun dat ai hte, hkawhkam wa grai masin pawt nna, Haman wa hpe Mordehkai hpe e jen sat na matu, tawng 50 tsaw ai wudang hpe Haman wa galaw da ai wudang hta Haman wa hpe noi sat kau sai re. Dai hpang, Esta hte Yuda amyu masha ni yawng hte hpe e, ndai zawn sat shagrawm shamyit kau na masing kata kaw na shalawt la sai re. Ndai Esta gaw shi a Yuda amyu masha ni yawng a matu asak hpe e ap nawng kau gwi hkra rai na, amyu sha ni a matu gwi gwi tsap let, amyu sha ni hpe shalawt ai magam bungli hta ap nawng lai wa sai re. Ndai wa gaw, hkawhkam Ahasuru jan Esta re ai. Ndai gaw, hkawhkam jan shatai ai, hkawhkam jan janmau shagup ya nga ai rai nga ai. Ndai gaw n hkru ai Haman wa re, ndai gaw Mordehkai re, ndai gaw hkawhkam jan Esta, hkawhkam wa kaw e amyu sha ni hpe shalawt na matu, hpyi shawn na matu akyu hpyi nga ai rai nga ai. Ndai gaw hkawhkam jan Esta, hkawhkam wa kaw e shang ai sumla rai nga ai. Dai ma ni, dai hpaw, sasama ni hte rau, anhte ma ni gaw, chyum ga mung hti sai, mahkawn mi mung hkawn sai, ka mung ka la sai, dai hta sha n-ga, anhte ma ni, Esta mawng mi mung madat la sai, magrau grang ai ma adut a lam mung, anhte ma ni, hkaja la lu sai, na la lu sai. Dai shaloi, ma ni hpe shama, jaw shut langai mi lata ya rit yaw, shama lama mi san mi wai, dai wa gaw i nga yang, Karai Kasang gaw Esta hpe hkawhkam jan shatai ai ngu gaw, dai aten hta na Yuda amyu masha ni si mat hkyen ai kaw na hkye mawai la na matu re, jaw ai kun, shut ai kun, lata ya rit. Okay, jaw ai, ma ni tsun ai jaw ai, re ai, Karai Kasang gaw dai aten hta e, ndai Esta hpe e, Yuda amyu masha ni si mat na hkyen ai kaw na, hkye mawai hkrang shaw la na matu, hkawhkam jan tai na, ahkaw ahkang, ahkang aya kaba jaw ai, dai ahkang aya kaba lu ai hte maren, Esta gaw gwi gwi, amyu masha ni a matu tsap let e, shi a amyu masha ni hpe si mat na hkyen ai kaw na, hkye hkrang la ai, amu hpe shi galaw sai. Anhte ma ni mung, dai hpaw sharin la ai, amyu masha ni a matu, tsap gwi ai lam ngu ai ga baw npu hta sharin la ai, anhte ma ni mung, anhte a shani shagu sak hkrung hkawm sa lam hta e, dai hpaw na sharin la ai hte maren, amyu masha ni a matu hkrak tsap gwi ai ma ni tai wa ga. Hpa majaw, Karai Kasang gaw Esta hpe ahkaw ahkang, amyu masha ni hpe hkye la na matu ahkaw ahkang jaw ai hte maren, Karai Kasang gaw anhte ma ni langai hkrai hpe e, mai kaja ai ahkaw ahkang, n bung ai ahkaw ahkang langai hpra rai na jaw tawn da sai. Dai ahkaw ahkang hpe atsawm sha jum tet da let e, anhte ma ni mung, amyu masha ni hpe e, hkye mawai hkrang shaw ai lam hta e, amyu masha ni a matu gwi gwi tsap ai ma ni tai sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Gai, ma ni e, Karai Kasang gaw Esta hpe jaw ya ai zawn re ai atsam marai ahkaw ahkang ni, anhte ma ni hpe mung jaw ya ai lam sharin hkam la lu sai hte maren, ndai ahkaw ahkang ni anhte hta tu kaba wa nna, ningbaw ningla kaja ni byin tai wa lu hkra, ngu ai hpe kumla shapraw ai hku nna, Sarama hte rau nampan chyawm hkai ga i. Gai, ma ni, Sarama hte rau nampan hkai ra i. Ra ai arung arai ni gaw, nampan dibu, ga hte namhpun kayau da ai, nampan tum, na hka ni rai na re. Nampan dibu n nga ai ma ni gaw, ma ni manu ai shara gaw mai hkai ai yaw, nta wang gaw rai tim mai ai. Shawng nna nampan dibu gaw, ga hte namhpun kayau da ai hpe tawn na. Ngu tai hpang, nampan tum hpe bang ga i. Ngu tai hpang, aga lawm mi bai jahpring dat ga. Gai ya, nampan hkai ngut sai re majaw, nampan gaw hka bai jaw ga i. Gai, Sarama hte nampan mung hkai la ngut sai. Sarama hte rau nampan hkai la ngut sai re majaw, ma ni jahpaw shagu, nampan hka jaw na, malat ga yaw. Nampan hka sa jaw ai shaloi mung, akyu hpyi la ai lam hpe galaw ga i. Sarama hte rau, akyu hpyi ga i, akyu hpyi ga ni hpe hkap tsun ga yaw. Anhte ma ni hpe hpyi shaw ra ai, Madu Yesu e, dai gaw kalang mi bai rawt lu ai, chyeju dum ai law. Karai Kasang jaw da ya ai atsam marai hte, masha ni a matu tsap gwi ai ma byin wa lu na matu, shaman ya rit. Madu Yesu mying ningsang hta hpyi ai law. Gai, ma ni kyu hpyi la ga. Sumsing lamu na Yehowa Karai Kasang e, Na a mying ningsang chyoi pra san seng galaw kaba a htum nga li ga law. Dai ni ngwipyaw simsa ai chyeju jan manat jahpawt hta e, hpung jawng sharin lamang hta Karai Kasang a chyeju hte sharin hkam la sai ma ni langai hte langai a ntsa mung, Karai Kasang mauhpa shaman chyeju jaw ya na matu hpyi nem ai. Dai hpawt na ten hta e, amyu sha lam hta e tsap gwi ai ma ni byin tai sa wa lu na lam hta mung, grau na, Chyum laika sharin ai, mahkawn mangwi hku na de sharin hkam la ai, mau mangwi hku na anhte sharin hkam la ai, anhte Esta mau mangwi hku na sharin hkam la ai, ndai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang e, ma ni yawng hta e, tinang a asak aprat gaw gap ai lam hta, asung jashawn jai lang lu ai, matsing sumhting lu ai hte, grau na magrau grang ai, tinang myu hpe tsawra ai ma ni byin tai sa wa lu na matu, yawng hpe Karai Kasang shaman ya myit. Sharin hkam la sai ma ni a ntsa mung, sharin ya sai sara sarama ni a ntsa mung, Karai Kasang ngwipyaw simsa kabu gara chyeju, lam shagu hta jahkum tsup shangang shakang shaman ya na matu, hkye hkrang la Madu, Yesu Hkristu a mying ningsang hta ga nna, akyu ara chyawm hpyi ga ai, sumsing lamu na Yehowa, Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi, masum rai tim langai sha rai nga ai, Karai Kasang a hkum tsup ngwipyaw simsa kabu gara awng dang ai chyeju akyu ara nlang hte gaw, dai hpawt ndai hpung jawng lamang hta sharin hkam la sai ma ni yawng a ntsa mung, anhte sharin hkam la ai magam bungli hpe galaw nna sharin ya sai sara sarama ni a ntsa mung, langai hte langai a asak hkrun lam hta hkum tsup ngwipyaw simsa kabu gara awng dang ai chyeju ya kaw nna, htani htana atunawng dinghpring rau angang nga shangun ya ma li ga law. Amen.